tungin ah bang gen ding a, Pasian in bang pulak ding i sam sa hi tam maw ci-in ah kei le kei ka ki-ap a. Denin ah praise and worship i sak tak ciangin ah, oh, tuni a worship leader in ah a la tel pen Topa'n i kammal mah gen ding ci ve maw ci-in ah ka sang pah lian a. Tua kammal pen in ah bang hiam cih leh, Pasian in ah tuicin a tun khit takteh generation hoih takah a puah ding tak ciangin ah, koi lai pan na teel hiam cih leh, Abraham kulkua pan a sam hi. Kulkua pan hong samsuk in ah tangtawng tawh hoih takah kizomsuk in, hong kizopsuk takteh Abraham in ah kulkua panin ah koi ah hong tung hiam cih leh, Haran hong tung hi. Lai Siangtho siamte na gen ciang tua lai mun ah Haran ah Noah a dam lai hi tuak hi. A dot theih dingin ah Pasian zia tel mahmah. Abraham in Pasian zia tel nai lo in ah Pasian hopihna za in ah a pai nading mun a kihilh ciang tel in, Pasian biakpiak zia koi dan a kipia hiam cih na tel nai lo in ah Pasian biakpiakna a pia khinsa hi. Noah tawh a kimuhna i cih en le hang, Lai Siangtho tangthute en le hang in ah Babel tausang a kilam hun cihte pawl tawh en suk le hang, Babel tausang a kilam lai in ah zong Noah pen dam lai kha ding hi, ahi zong teek ta ding hi. Bang hiam cih leh a thu kimang lo ahih manin ah, a kimang hi leh Babel tausang lam ding Pasian in phal lo kha mai ding hi cih bangin a gen ahih manin, hih tangthu kipaisuk tak ciangin ah tuni a ka gen nop thu pen den ciangin ah hong tungsuk ding ahih manin, Pasian in ah hong teel hi ci-in ah tuni a thakin ah lungdam ko ngen ing ei. Halleluiah. Tuni a biakinn hong zuan kha teng Topa teelna ngahte hi ing ei. Amen. Pasian hong teel pen ei, guah dong guah bang hi dia, guah kai mai a guah pai zo pen mah ding mate. Vot lailai. Eden bang hi teng ah khut khong ngawi kei, vot kha peuhmah kei ve, ka khe bang sem ko bangin. Ahi zong tua bang kawmkal ah Topa zong tantante pen hiam pha hi ing ei. Amen. Hiam matna tuni in ah i tel pah kei zongin ah, ni khat ni teitei ciang tuni a Pasian i biak i hamphatna pen tel hamtang ding hang a, Pasian in deihna nei in na khempeuh sem hi. Amen. Hih kikup khop ding in ah kong tel Lai Siangtho lian in ah Matthai lian 11, a neu 28na lian hi. Na semin van gik pan a gim mi khempeuh aw, ka kiangah hong pai ta un. Note tungah lungsim tawldamna ka hong pia ding hi. Halleluiah. Simkhiat kammal Topa'n mualkim hopih ta hen. I thulu in bang tel ka hiam cih leh, ka kiangah hong pai un, ahih kei leh Jesu khephungah pai lehang i sapna khempeuh kicing hi. Amen. Jesu khephung ahih nak leh na khempeuh kicing hi cih tua bulphuh nuam hi a. Topa Jesu, den a i gensuk mah bangin ah, khang hong paisuk in generation Pasian a lamsuk takteh, tangthu mawkmawk tawh lam lo in ah, a kizawi tawn tawh lam lo in, a hi sitset tawh tangthu lam hi. Ahi zongin tua Pasian lamna sungah i kalsuan zawh nadingin ah bang kisam hiam cih leh, thuakzawhna kilaksak mah hi. Thuakzawhna lo tawh, sinna lo tawh Pasian kuamah lamto ngei lo hi. Halleluiah. Sang i kahkah zong bang hiam cih leh, i sang kah sang a bangte sang i kahna pen nidang ciang mipil i suak ding ut man hi zen ahi. Mipil ut lo hi leh tan lang a tawp ding ve maw. Misiam khong i ut man ahi ve. Kumpi khong i ut man lo maw. Mete ulian khong i ut man lo hiam, hi mah hi. Pilna i zon pen tua ding hi. Tua ahih manin tua banga pilna hoih takah a zongte pen Pasian in ah a sinna mah bangin a kisin toto ding a, tua tawh a khangto ding ahih manin ah, hih Pasian sinna a tuak kha lo, Pasian sekna a tuak kha lo mi peuhmah pen a khangto cidam ngei lo hi. Phamawhsa lo in ah, zingsangin tho in, nitakin lum in ah, gilvah takin an ne in, an i nek khit tak ciangin ah, i lungsimte nuam in ah, tua bangah a om hi lialte pen bang tawh kibang hiam cih leh, i vawh baih dingah i khawi, inn lam bang hi leh, buk sungah i khawite khat tawh kibang hi. Tua manin tua bangah i om khak tak ciangin ah, bangmah kitel lo in Pasian hoihna a thuk zaw, a zai zaw ding uh ding tampi tak kikhak tak hi. Tua manin tua i lutna in ah, den a ka gen masak sungah pai nop masak in bang hiam cih leh, Kolose lian 2 a neu 14na en le hang bang kimu hiam cih leh, Jesu i nasep zia kitel hi. Topa Jesu in ah na hoih a sem bek hi mawkmawk lo in ah, na lian a sem bek hi mawkmawk lo in, a hoih lo i mawhnate, a hoih lo i khialhnate, a hoih lo i gamtatnate khempeuh pen singlamteh tungah hong tankhia hi. Halleluiah. Tua singlamteh tungah a tatna pen tunin nang le kei a hi. Amen. Tua singlamteh hong tatna in nang le kei a kicing ahih manin, tua vangik pua a gim mite, ahih kei leh vangik pua a lungkham mite, na nisim nuntakna a hamsa mite, ahih kei leh khat peuhpeuh ah kisapna a nei mite, ka kiangah hong pai un, ci-in hong sam pa in ah, a zawhsa sungah eite hong sam hi. Halleluiah. A zo lo pat hong sam hi leh pai ngam lo ding hiam? A si lel mahmah khat in ah hong sam leh pai ngam lo ding hang a, Jesu in tuma kum 2000 lai in ah Calvary singlamteh tungah ei a dingin tu laitakah i thuakna, tu laitakah i nuntakna, ahih kei leh tu laitakah i kalsuanna sungah i phutkhak pen a kibang lo tampi takte sung panin ah tua tek hong zawhsak nuam in, hong zawhsak khin in, nang a dingin kicing khin in, ama in a sepsa sungah hong pai un, ka kiangah hong pai un. Note a dingin tawldamna kong pia ding hi, ci-a hong samna hi hi. Tua pen bangci danin kipai hiam cih leh, i lungsim tawng tawh a kipai Pasian kiang a kizuan den hi. I pumpi tung napi in ah i lungsim a tun loh hun tam veipi tak om thei hi. I kei hong kihopihpih ta leh, hong kihopihna aw nangawn zong za lo. Ahih kei leh hong kihopihpih ta leh, mi hong hopih mah napi in ah, hong hopihte uh a lang hong kinga thei in ah, tua pen bang hiam cih leh, i pumpi tung in ah i lungsim tung lo hi. Tua ciangin tua bang hi lo dingin, tuni-in ah hong sam pa in na lungtang tungah amah tawh kizom dingah hong sam, ahih kei leh amah tawh a kizopna a man dingah hong sam ahih manin, hong pai in. Tu laitakin na paina a gen ta hiam? Ahih kei leh tu laitak na paina ah ling a om hiam? Tu laitak na paina ah lauhuaina a om hiam? Hong pai in, ci-in hong sam ahih manin, tua hong pai pa kiangah i pai theih nadingin ah, nangma i khensatna, ahih kei leh eima i khensatna kisam hi. I khensat masiah pen kipai thei lo in ah, i zot masiah pen kipai thei lo hi. Ahi zongin kha thu lamah gen le hang bang tawh kipai thei hiam cih leh, Hebru a lian 4 a neu 16na i a tung deuh teng pan en suk le hang bang kimu hiam cih leh, Topa Jesu pen siampi lian pen pa ahih manin, tuni-in ah nang le kei Pasian tawh i kizop theih nadingin, a hun sialsial i pai theih nadingin, aman ah siangtho pen mun a kici leitungah a limte zang nawn loin, vantungah Pasian kiangah na om khin ahih manin, a tawntungin kipai thei hi. Halleluiah. Tua Jesu pa tawh khut beng dih ni. Amen. Hong pai in, ci-in hong sap tak ciangin ah, amah tawh na kizop theih nading lampi hong sialsak khin. Nang le Pasian na kizop nading lampi hong sialsak khin in ah, tua hong sialsak lampi ah na pai theih nadingin, ama hong sial lampi ah nang pen lungmuang taka na pai theih nadingin ah, pai theihna palmit a kici siampite lutna munah Jesu na lut khin a, tua Jesu lut khitna munah eite pen olno taka zingsang a zong lut thei, sun a zong lut thei, nitak a zong lut thei, den ciangin ah, i ciah ciangin ah, zan ciang zong kilut thei in ah, a thei mah zui tua lai mun pen a limit cih bang om lo in ah, i ut tantan a lut theih nadingin ah Jesu in Pasian kiang i tun theih nading, ahih kei leh Pasian kiang i hawh theih nadingin ah lampi na sial khin hi, ci-in ah khatna gen nuam ing. Tua ahih manin tua bangah a om tapidawte tu laitak i nuntakna sungah en le hang, cihmawhna le cihtheihna, ahih kei leh natna satna, ahih kei leh lungkham mangbatna, bang hangah kituak kha mawk den hiam? Ahih kei leh bang hangin eite in ah, eite hong sungzui thei hiam? Pasian tawh a kizom tate pen bang hangin hihte tuak thei hiam cih leh, den a ken masak mah bang, Pasian in na nuntakna, ka nuntakna bang ciang, ahih kei leh bang tan hiam cih hong tel nop tak ciangin ah, sinna lo tawh Pasian eite hong mawk koih khong lo hi. Tua ahih manin Job nuntakna ah en le hang, Job a lian 3na bangah en le hang pen hunkhial kha sa hi, i lai munah Job in. I nuntakna sungah bang na tuak kha hiam, ahih kei leh bang ci na hiam cih pen thupi masa lo in, Pasian in bang ci hiam cih thupi masa zaw hi. Halleluiah. Pasian in bang deih hiam cih thupi zaw hi. Job a lian 3na en le Job in bang mu, bang tuak hiam cih leh, a nuntakna sungah ci thei, nuamsa, tua bek tham loin a deih a lam kicing, a tate zong melhoih in ah sawm pha, a kicing mahmah a nei pingpeng in ah, US bang ci le zong en tuam a om nawn lo dingin ama in ah a hoih khin hi. Ahi zong ni khat ni tak ciangin Pasian le dawimangpa in ah hong kidem tak uh ciangin ah, dawimangpa nasepna ama tung tun tak ciang tua lai munah Job in ah bang na gen kha hiam cih leh, tua ni in ah nau bu sungah nau om ding khempeuh kikhiat leh, ahih kei leh tua ni khim zing leh, tua ni in ah bangmah in ah na sem vet kei leh phu ding cih bangin ah ama nuntakna na kitam bawl ngei hi. Ute naute, i nuntakna pen Pasian in hong telsak masiah pen lungkim ni. Halleluiah. Pasian in a sep lamdangte pen hong musak pakpak lo in ah, ahi zong i muh takte, aw, ta zen aw, Topa in hih ciang a sem nuam hi ve maw, cih pen a thakin kimu thei hi. US ah mawtaw khawng i lei ngeingai lai-a, bil bek tawh i buai lai in ah, kei bang khat vei a tuak kha ngei khin in ah, i payment la sang pek mah in ah, nupa nasem bang ci dia, sem i tak ciangin ah piangpiang lel inteh a kici nuntakna tawh kilungta kha ahih manin, nau ka deih kik tak uh ciangin ah lawmnu hong kuan thei nawn lo, thum bang te hiam tak khat, thum nih val kik tak hiam, buai man pek mah pek. Khat vei bang pen ka mawtaw payment pia zo nawn lo, hong kikaisak. Tua hun laitak ka lungsim pen a nat dan, ahih kei leh ka lungsim a cih nang lo dan, a sum la om lo, i cih nang la thei lo, cih bang a kiom in ah, tua bang kawmkal ah, bang ci dia, hih Job i cih mah bang hi leh, hih mawtaw a la lo hi leh, cih a lo mai a lungsim a maw. A cil pan a kum li hoih piaksa pen a pia lo hi leh, cih bang a lo pian in ah. A zong tua teng khempeuh Topa in hong sinsak takteh, ni khat ni tak ciang hong pay off sak hi ve, halleluiah. Tua pay off ding mu khol hi leng, ken tua lai ka lungkham na ding, tua het lo kha ding hi. Tua manin ah i nuntakna i tuah khak khak peuhpeuh, ute naute, hun kei ni. Kahla lian 3, a neu 22na panin suk le hang, a bei thei lo Topa hong itna le hong hehpihna pen a kizom paisuak hi ci. Amen. Halleluiah. Pasian a pen bei cih bang om ngei lo hi in ah, ei lam panin ah Pasian hong zopzia, ahih kei leh Pasian tawh i kizopzia, ahih kei leh den a i gen mah bangin ah, Jesu hong sialsak lampi i totna sungah Pasian tawh bangci dan a ei bang ta, bangci dan a va hawh a, Topa in ei a ding bang hong gelsak a, bang lungsim tawh ei hong kalsuanpih hiam cih i tel kei leh khasia kha gel ding hi hang. Ahih kei leh lau ding hi hang, kipkua ding hi hang. Tua ahih manin hih Pasian hong itna a bei thei lo i tel nak leh pen tunin i launa khat om lo hi. Halleluiah. Launa om lo ahih manin hong itpa khat tel peuh leng, ahih kei leh hong ngaipa khat tel peuh leng, eite hong it hong ngai khat tel peuh leng, a kitenpih ngam hi mai. Halleluiah. Tatang ka mung ka cihna lo maw. Nungak pen bel hong it cih tel na kitenpih ngam e. Hong khen kik tam maw, cia i sansan te tawh kan kitenpih kikhen ngam te tawh maw. Tua ahih manin ah tena i thulu in ah ka kiang hong pai in a ci pa pen nang hong khen kik ding pa hi lo hi. Halleluiah. Hong zawngsak ding pa hi lo in ah, hong buallelsak ding pa hi lo in, ama i hong gelsakna pen, ama gelna tantan, na sikkhakna tantan, ahih kei leh na kha mit i a muhna tantan pen na gualzawhna hi ding hi. Halleluiah. Tua ahih manin hih hong sampa Jesu mi khempeuh in kitaisan kha thei zel a, ahih kei leh mi khempeuh in kizuan thei lo zel a, ahih kei leh kimuang thei lo zel in ah, ahih manin mihing i hihna pen tua lai munah full khuala mahmah ahih manin ah, lau a bang ci ni a, i lungsim sungah kip zawh lohna, ahih kei leh kip thei lohna tam veipi tak om hi. Kei zong khangno khat ka hih manin ah siatna pen ka san, ka sin loh khat zong om lo hi. Siatna ka sin loh khat zong om lo in ah, ahi zongin tua siatnate, leitung siatnate in ah lungnopna hong pia ding ka sak leh, tuate sangin Jesu sungah lungnopna kicing zaw hi. Leitungah guih theih kham theih pen thupi i sak mahmah hun tam veipi tak om a, zu bang peuhmah pen duh lua kisa, bal suk leh zuhang bang pen khum hi maw. Zuhang khum ahi maw. A ne tung ten khai ven, ahih kei leh thak ahi ven. A ne ne ten khum. Za bang pen lim lua. Kutza bang peuhmah pen kideng lo lo dia kituat kilai kai ve. Ni khat a 30 ta khai kai ve. Za 30. Ahi zong tuate i lungnopna hong piakna sang, tua i gen ka kiangah hong pai in ciah hong sampa Jesu i kiang ka paina pen metsa zaw ta hi. Halleluiah. Malsi hong pian tak ciang ka nu in ah bang hong puak hiam cih leh, amen, Mansian Nuam hong puak in ah, Mansian Nuam a cih tak ciang hong pian thak a Pasian sung nuam ciah innkuan sung nuam ta ci hi. Amen. Tua ma nuam tua kituak. Nuam pha lo hi tua maw, tua ma pen. Tua ahih manin ah Pasian sungah i omna a nopna le hih leitung ci le sa tawh i omna a nopna pen a feeling danin i tuak le hang bel leitung thu bel a nuam mahmah ding tawh kibang napi in ah na nuam het lo hi. Ka gen theih zel khat in ah, nasem kuan, nasep la busy, la peng nawng, sun 12 sat kam thei mahmah lo, ai bubu pen tang nih vat, kam pan pha lo, nai nih sat leuleu, tang nih de leuleu, pha tuan lo. Tua ciang bel lungbel kham pen cia ciang bel hei ni ken a neu khat ka hi ve cin pan leuleu, i tun ciang maw. Tua ciang tua bang sungah i kilehlehna, ai kileh mi, tep le muam tomtom, an i nek khit ciangah i kam a thuk hiau bo sungah zatawn khat khoi tep ziau, ai kileh sahdah kun pawng khai ni te zat ziau pen a nuam mahmah bat hangin ah, tuate sangin tua hong sampa Jesu sungah a kicing pen manpha zaw pek hi. Halleluiah. Ken tua pen manpha sa ka hih manin ah ka nuntakna sungah Pasian ka neih khak, ai kileh Jesu hong sapna ka zuih khak, hampha kisa ing. Hampha kisa in ah ka lawm ka gualte uh zong pawlkhat hong sihsan khin zong tampi tak om in ah, bawlung suihpihte ta leh naseppih i ding ah tampi tak. Bang hanga si hiam cih leh khantomna amau tungah, ai kei leh khansiatna tung ahih manin ah hong nusia baih hi. Tua ahih manin tuate sungah kikhemkhia zo a, tuate panin ah kitaikhia zo in ah Jesu deihna, Jesu lunggulhna, Jesu hong koihna na, Jesu hong paisakna na cih lungkim takin ka zuih takteh, mizawng mahmah innkuan, zinga nitak a nek ding nangawn zong a cim a, nilam a kikhom zaw innkuan hi in ah, buhcim pen duh lo napi hangin ah kikhom lo ahih tak ciangin ah a cim vive a nek lo tham aw. Tuang pia neu lai in ah, ken Kawlkaite le thian muang man limsa nawn keng sa duh ing ci e. En nong duh tuan lo e maw. Tua bang kawmkal panin ah Pasian in damtem themthem hong kem in ah, ama khekhak ka zuih khak takteh Pasian pen hoihsa ing. Ka nuntakna ah hong kalsuanpih zia a nei hi peuhmah lo in ah, a omsa hi peuhmah lo in, a om lo pipi panin ah hong kalsuanpih in ah, dena i gen Pasian in hong kalsuanpihnate sungah, hong sinsaknate sungah i sinkhak, i phutkhak a kipat het loh hangin Pasian in nang a ding le kei a ding ngimna nei hi. Halleluiah. Tua ahih manin Lai Siangtho sungah Israel mite pen Pasian in it pha mahmah hi ve. Tua mah bang eite zong Jesu Kumpa le Topa i san khit takteh, i mawhna khempeuh in ah hong tatna i gen khit takteh, gupkhiatna a sang takpi lawte i khit takteh, bang tawh hong ciamteh hiam cih leh Kha Siangtho tawh hong ciamtehte hi a. Korin nihna a lian 1 a neu 22 hiam a khat, deposit ci-in ah i lungtang tungah Kha Siangtho hong guang hi. Tua Kha Siangtho pen Pasian in ah ni khat ni ciangin ah lepcia ciang laktohna munah laktoh dingin hong koih. Tua pen nang a dingin ah Pasian le nang na kizopna ah pongman taka Pasian tawh i kizop theih nadingin ah a na koih hi a. Tua Kha Siangtho hong koih laisiah pen Pasian tawh a kizom theite i hih banah, ahi zong bang hangin Israel mite zong tua bangmah in Pasian teelna ngah in ah bang hang salkhawng paipai kha zen uh hiam cih tua khenkhat lungngai lai, na kut lai hi. Topa hoihna thei hang, Jesu hoihna tel hi hang. Topa Jesu in ah na lamdang tampi tak hong bawlsakte lungngai le hang, Jesu in ah ei a dingin hong sepsakte hi ta leh, tuipite tungah a nasepnate hi ta leh, nungzuite a teelnate hi ta leh, a nasep khempeuh pen kicing dimdem hi. Pauban nang om lo hi. A sepnate muanlah nang om lo hi. Bang hang tua khempeuh ei tungah hong tung thei pahpah lo a, a tangthu ciangah bang hanga thei hi hiam cih pen tuni takin ah ngaihsut huai ka sa hi. TB Joshua i a sermon ka ngaih khat a hoih ka sak mahmah. An duh gilkial khat in buhsi i kam ah khai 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 ding ah, i khai khit ciang sia kei leh, tui duh khat in i dangtak mahmah laitakin tui i kam ah muam in ah lok lok in tua ciang sia kei leh, bang piang ding hiam cih leh, i gil vah ngei lo in ah i dangtak vah ngei lo ding hi, hong ci khat sermon na ngei ka hi ve. Tua pen bang hiam cih leh, Pasian thu, Pasian nasepna mu, sim, za, ahi zongin valh lo, i sungah tha dinga pia lo, ahih kei leh i dangtakna phusak lo, i gilkialna munah tung lo ahih manin ah, tua pen i kamah lomlom a siatkhiat an tawh kibang hi, ci-in ah a gen khat vei ka zak pen hoih sa mahmah hi. Tua ahih manin tua Pasian kammal pen bang hangah hong tung thei lo a hiam cih leh, a it mite pen Pasian in ah hong bangci gamtat ding hiam ci-in ah hong et zong tam veipi tak om a, i gamtatna zui le i nuntakna zui in ah, i kihonna le i kihon lohna zui in aman hong sem bek a, ei na kihong kei peuh leng aman hong sem nuam mahmah hangin a kong kihong thei lo hi. Ei takin ah thuneihna nei hi a, Pasian hong piakkhiat vangliatna tungah hong pai, Kha Siangtho hong piak thuneihna nei hi a, tua na thuneihna pen Pasian tawh na kizopna na hon leh tua lai mun bek a na hong sem thei ding na hi gige hi. Siam Peter laibu a lian 26, a neu 24na pan en suk leng bang kitel pen hiam cih leh, Pasian pen a thu mang ding, mang kei kha zenzen le, sagih a zah sagih in thuk ding ci ta. Pasian pen kamciam a piapa, Abraham tungah a piapa, dena i gen. Abraham pen Ur khua panin samin ah paikhiasakin Haran tun a, Haran panin ah Pasian in ah Kanaan gam paisak panin lampite sau mahmah hi bem a paina. Ur khua panin ah, mi pongah en le hang, Ur khua panin ah Kanaan pai leh nai zaw a, Ur khua panin Haran pai in ah, Haran pan Kanaan a pai pen gamla zaw lai hi a lampi. Hih kikal hi nai lo, a hih kikal bek. Ahi zong tua lai munah Pasian in sinsak nop nei ahih manin lamsau tawnsak hi. Kanaan gam zotna zong en le hang, ni 7 lam kipai ding. Bang hangin Pasian in kum 40 paipih hiam? Amau lam panin ah a lunggulh uh a bei masiah. San Tuipi kantanpih in bang hang tua San Tuipi amau muh tang mah in tui gawm kik a, ciah kik nuam veve uh hiam? Bang kiciah kik thei ding hiam? A San Tuipi mahmah zong Aaron in ah, sorry, Moses in ah ciangkhut san a a kikhen a muh uh hi a, a tot khit tak uh teh a ciangkhut mah ban kik a a kigop mu khit napi in kileh kik nuam ung a cih den pen a koi la pai sawm hi ding hiam? Ciah kik hang. I lungsim sungah Pasian in gen nop tampi tak hong neih tak ciangin ah, ei i tot zia lampi pen koi hiam cih na, a ei mahmah i kisit a kul na hi hi. Ruth sungah Naomi a kici, a lawmpa pen Elimelek hi-in ah, a min pen nak hoih pha mahmah in, "My God is King," ci a khiatna. Elimelek, min hoih mahmah hi ve. Min hoih khempeuh pen manpha mahmah napi-in ah, ahi zongin i min tawh a kikaih het lo a kinungta thei na hi gige hi. Naomi bang pen bel ka nopna ahih kei leh kipahna hi-in ah, ahi zongin ama nuntakna bang hangin ah Mara cih ut zenzen hiam? Nopna cih min kiphuak ding pen, Thakmoi aw nong pianthak ciangin ah innkuan sung nuam a cih ding pen, a cih pen Mara tawh bang ut kik ding ka hiam? Tua manin tua Mara a pian kik theihna pen Pasian in ah den a i gen deihtelnate sung panin ah nang teel hong pian hong hihsak ahih manin na teelkhelh, ahih kei leh i teelkhelh leh Pasian itna pen den a i gen mah bangin bei lo napi-in ah, Pasian a itna a bei loh hangin ei lam pan Pasian tawh i kizopna ah gap om kha zel hi. Tua manin hihte innkuan en le hang bangci danin ah a nuntakna uh khuasa hiam cih leh, Bethlehem khua hi in ah Lai Siangtho sunga i sim Topa Jesu khua, suahna khua, Ephrathah, Bethlehem khua hi in, tua khua sungah Pasian thu a kiman nawn loh takteh, Pasian a kidon nawn loh takteh, thudang ladang a kikin tak ciangin tua khua ah an duhna tung hi. Kial hi tung hi. Moab mi, Ammon mi, ahih kei leh Amalek mi, Moab mi le Amalek pen unau hi in ah, Lot ta, Lot suante hi. Tua manin hih Moab gam hong tai uh a, Bethlehem le Moab gam pen tai 10 kigamla ahih manin ah, Moab gamah an om hi ci a theih ciang a va pem uh hi. Moab mite Pasian pen Israel-te Pasian hi lo hi. Moab mite Pasian pen a kihhuai Pasian ahih manin, kihhuaina sunga a om mite nek duh uh ahih manin, kihhuaina Pasian kihhuai a zang mite duhte duh uh ahih manin ah, a nuntakna uh Pasian in nena Siampi Laibu 26na hong warning a piak mah bangah, na ken nuam tuan. Kina kin lua kai maw? Tukum a dia tawpna i ciangah. Khangno un tawpna i ciangah tua na kin ing lua. At, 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 at ka at leh. Kon khat hong polo hi lai kai leh. Ina. Tua pen amau i inn sungah Pasian deih loh hong sep khak takteh, Pasian paisak lohna hong paikhiat takteh, amau bel hi le bel, Moab gam hi le bel nuam zaw ding hi ko. Moab gam hi le kitai zaw ding hi ko. Bang hang hiam, an om hi. An omna mun khempeuh pen lawhcinna hi lo hi. Lot in ah zangkuang hong tel khak pen a tel lai-in tuak kisa mahmah ding hi. Ahi zong Pasian teelna hi lo hi. Tua ahih manin ah hih lai-ah hong tun tak uh ciangin ah Pasian in ah vat takpi in ah Elimelek hong si-in, a tate ahi Mahlon le Kilion min hoih mahmah nei tuak hi in ah, tuate nih zong hong si hi, a tongin gen. Ahi zongin ah mo nih hong nei a, Ruth le Orpah hi. Orpah pen mi mawkmawk hong suak het lo in ah Goliath i an uh hi. Hih Ruth hong tun tak ciang, mo hong neih tak ciang ah, a mote tawh hong ciah, a mote tawh hong om in, a pasalte hong si in ah, tuahsiatna namkim, ahih kei leh dahna namkim, lungkhamna namkim hong tuak hi. A tuahna mun pen Israel gam hi lo hi. Pasian koihna mun hi lo in ah, Pasian om lohna mun, Pasian a kibiak lohna mun ah tuahsiatna hong tuak hi hi. Tua ahih manin ah, tua lai panin hong ciah kik in ah, Pasian mai zong ding a kitak teh, tua lai-ah Pasian in khang khat lam kik hi. Halleluiah. Generation khat pansak kik hi. Tua manin ute naute, tuni in ah hih leitungah a nuam zaw ding mun i zotna USA gam hi. Nute pate, USA gam i zotna munah e leh, i pianna i innte sangin zong nuam zaw in ah, i khanna i khuate sangin zong nuam zaw hi. Ahi zongin thupha i san dingte zong i sang khin a, i san lai ding zong om kha mah ta phial leh, Pasian huang sungah i om kei leh, Pasian kepna sungah i om kei leh, hun hong paipai hi leh, ei zong mite mah bangin ah i kizawk hun hong om ding a, ni khat ni ciangin ah a vom tawh a kang tawh sung le mak ah i kimat cihciah hun zong hong tung khak ding a lau mahmah hi. Tua ahih manin ah hih lai munah nakpi takin ah Pasian sungah om ding, Pasian koihna munah om ding pen thupi mahmah napi in, amau hong paikhiat tak ciangin khang khat hong kilam ding hong kipan ding ta hi. Tua lai-ah bang khang hong kilam hiam cih leh, Ruth khang hong kilam ding tak ciangin ah, Lai Siangtho sungah a hoih het lo nuntakna hon khat pen gen lo a phamawh khong hi ta hi, khang khat a kilam sia. Lut cih in pasal hong neih theih nadingin ah a pasal ding pen kua hiam cih leh Boaz hi. Boaz pen kua pan hong piang hiam cih leh Rahab pan hong piang hi. Rahab i cih pen kua hiam cih leh numei paktat khat hi. Ahi zong ute naute, tu laitak i nuntakna sungah en lehang, Pasian tawh na kizop nak leh a beisa na nuntakna khempeuh, dena Korin masa, Kolose sungah i gen mah bangin ah, a beisa i mawhna kiciaptehna khempeuh singlamteh tungah Jesu hong tat khin hi. Halleluiah. A beisa sungah i hoih lohna khempeuh Jesu singlamteh tungah a vekin vahsak khin ta hi. Tua ahih manin Jesu tawh na kizop leh a lui-a i tangthute, a lui-a i nuntaknate, a lui-a i hoih lohnate pen tuni-in Pasian in sim nawn lo hi. Halleluiah. Bang hong simsak hiam cih leh, amah tawh na kizopna sungah hong pai ahi generation thak a dinga, ahih kei leh Khrih pian nadinga, ahih kei leh tu donga tangthu a khang a khanga i sim theih dinga Pasian geelna lampi na hi kik hi. Halleluiah. Tua ahih manin Pasian mai zong ding hiam? Singlamteh hong sampa Jesu kiang ciah ding hiam? Singlamteh hong sampa Jesu kiangah zuan ding hiam? Singlamteh hong sampa Jesu kiangah pai ding hiam? Zingsangin pai ding hiam, sunin pai ding, tan pai ding hiam, pai thei den hiam? A kihong kongkhak, a kikhak kongkhak aman hong khin ta in ah, a kikhak kongkhak khempeuh aman dalna puanpi, singlamteh tungah hong sih laitakin a vekpi in phelkham khin a, tua hong phelkham khit takteh siampi lianpen pa bek kum khat a khat vei a lutna munah a tawntunga nang le kei i lut theih nading lampi hong honsak khin ta hi. Halleluiah. Halleluiah. Tua lampi kihong khin ahih manin tuni-in i khang tangthu tua lai munah zom kik ding hiam? Jesu khanggui tawh zom ding. Halleluiah. Jesu khanggui le nang khanggui na kizop theih nadingin Jesu in lam sial khin ahih manin, dena i gen deuhdaute bang hang tuate hong gen ka hiam cih leh, khang tangthu pen Pasian in thupi sa mahmah in ah, khang tangthu pen Pasian in hoihtakin kem in ah, Lai Siangtho sungah ciapteh tak dingin na na koihsak a, Lai Siangtho sungah a kikoih lo thu tampi tak om napi in ah, Lai Siangtho ah hong koihsak pen tuni-in ah ute naute i etteh ding hi. Topa taisan kei ni. Pasian kiang pan pial kha kei ni. Pasian lampi panin ah lampi dang zong kha kei ni. Pasian lo buang a dang kitbawl kei ni. Pasian kiang lo buang panin ah a nopsakna mun om kha mah leh zong, tuate kha pen ni khat ni nih ahih kei leh beimangna tawh hong kituak lel ding a, ahih kei leh sukbaina tawh hong kituak lel ding a, Pasian zia pen hong kai nawn lo ding hi. Halleluiah. Pasian zia hong kai nawn kei peuhpeuh leh, tuni-a Pasian tawh i kizopna, tuni-a Jesu hong sapna sungah, ahih kei leh Jesu hong zotna sungah, ama khephungah kiniamkhiatna tak tawh i va zut theihna pen Pasian i a deihna man tak ahih kei leh ama kiangah nuamtaka om theih nadingah hong geelsak na hi zaw a, hih khang tangthu deuhdaute in ah a sia a pha tampi tak a tuaktuakte uh pen ahi zong i tuak kha thei zel a, i tuak khak tak ciangin ah manlang takin ciah kik ding kisam hi. Halleluiah. Matthai a lian 5 a neu 3-na en le hang, Zolai a bel kha thu lamah ci-in ah Kawl lai hoih sa zaw ing en. စိတ်နှလုံး နှိမ့်ချသောသူသည် မင်္ဂလာရှိခြင်း။ Lungsim kiniamkhiatte pen thupha ngah hi. Bang hang hiam cih leh amaute i gam pen vantung gam hi ci. Halleluiah. Kiniamkhiatna cih pen vantung gam hi, vantung gam hi ci. Tua ciangah gupkhiatna a sangsa tate adingin pen kiniamkhiatna pen nak sukhuai vet lo hi. I lungsim, nunga ka gen zong khat hong zom nuam lai bek man. I lungsim pen vakvak e. I lungsim pen vakvak in ah, i bang zong a kiluteisak mahmah dan kai tam thei lo. Khatvei ciangah pen kei le kei zong kikhonung phawkphawk zel in ah, i kuan kitan bel a cih bel a cih phevet man a man in ah, amau pen i kei ah sawlvei kita kiom te cei kuante a pen a man. Ai ah, kei le kei ka kitel lo hun tam vei kitak na om thei zel in ah. Hih leitungah pen bang pen a man hi ding a, ai kei le hih leitungah bang ci dan hi ding a, ci i deih dan hong i lungngaih ngaih hun tam vei kitak om ngei hi, kei bang nak om mahmah in ah. Ahi zongin bangin ah ka lungsim hong zo penpen hiam cih leh, Habakuk a lian 2-na a neu 1 le 2-na sungah tua Lai Siangtho ka sim takteh aw, a tung lamah a lian 1-na an tawp lam en leng, hih leitungah mi thuman a om lai a, ai kei le mite in ah a ut bangbang gamta in ah, a ut le biakna pia in, a ut kep pia lo in, a ut la pia pai in ah, Ahih kei leh a ut bang vua om in, a ut bang vua pau in, a ut bang sem in ah, ahi zong tua mite bang hang a tuahsia sese lo a, ahih kei leh tua bang hi khol lo in a kidawm khian khol a omte pawl tuahsia sese, ahih kei leh tua dante pawl in tuakkhial sese bang hang hiam ci-in ah Pasian ngawh dingin ah Habakkuk hong om hi. Hong om tak ciangin ah thu hong ngen in ah Pasian hong hopih takteh, Pasian pen i hopih ciang bek a phi hong pia hi in ah, ahih kei leh i hopihna mun pek pan ah aman i dotna tan phi hong pia in, i theih lohpi ding khawng hong pia lo, ahih kei leh i kalsuan ding a mailam ding khawng zong hong tam gen khol lo ahih tak ciang a, tua pen Habakkuk in ah Pasian dong ahi ve. Aw Topa, tua hi leh hih leitung tua bang om ziahziah ciang bang hi mawk ding hiam? Kei zong ka lungkim loh theihna nak tam lo kha mahmah in ah, ka vente khawng sang hong dawnsak lo khawng ci lo deuh maw tawh. Ahih kei leh mi uate khawng ci neu lai khawng a sang kap i haisak tata khawng sia khawng sep ciang a pen ei a ta khawng hong zo lo teng pen hai kha mahmah maw ci ci pong i a tatna ci e sia hai zaw i sia i nge maw. Tua ciang a, a tua pen tua tua kei ve. Tua tua in ah, aw, tua ciang a Habakkuk in tua Pasian hong challenge takteh Pasian in ah bang hiam ci leh, nang kong muhsak thute hoih tak ciamteh inla, lai sungah gelh inla, ka lungkim lohna khempeuh za khin ta ing, ci-in ah hong hihsuk takteh Pasian hopihna hong za in, tua ciang a Pasian kiang pan a a zak thute pen mite sim theih dingin om o a cih ciang a, Habakkuk pen mi a sim theih ding kisam ta dan ahi ve. Halleluiah. Tua ahih manin ah ka lungsim pen tua sungah bang om hiam cih leh, aw, hi mawk mai Topa, mite in hong sim theih ding na kisam hi ngei, ci-in nidang a sermon ka nolhte bang pen Pasian ka challenge na khat om ahi ve. Tua pen nong zawhpih kei leh pulpit luah lo ding hi sa e. Tua sia ci-in hopih zel ciang a i theihna keng ka cihcih pen khat khat ciang tua zong om maw. Topa Pasian, khalkit khat nei ing. Nangma mai-ah kong thunget tua hi. Tua nong hihsak zawh kei leh mite mai-ah ding ding zong ka laibu, ka tembung pen hoih lo hi. Ka tembung siang lo hi. Mite sim thei kei teh ka cih pen Pasian mai-ah ka sunkhiat takteh Topa'n kha khat zong kai lo a bek pin mai hawm hi. Halleluiah. Amen. Tuni nute naute, i lungkhamna ahih kei leh i vangikte Jesu suan ni. Jesu in pen na khempeuh hong puaksak nuam hi. Zong hong puaksak thei takpi hi. Financial breakthrough khawng, sum le pai vai khawng maw, buai kei maw, Jesu a bek a nei hi. Masem bel hi. Thupha khawng maw, hauhna khawng, mite bek i neih ding ahi peuhmah lo, Pasian sungah a dim a, a hiang a lakna nam tampi tak om hi. Topa nang bang cia hong piak sawm, nang bang za hong piak sawm ci tel zaw le. Tua hi leh, aw, hi mai Topa Pasian, ka mailam a na gel pen hi hi ei. Ka mailam ding nong gelsak hi hi ei. Ahih kei leh kei pen, kei le kei zong a kisim thei lo laimal ka hi ve maw. Kei le kei zong simtak lo laimal ka hi ve maw. Ka suan laimal pen kisim thei kei ei, cih kitel in ah, tua tak ciangin ka lungsim khempeuh tawh Pasian ka zong a, ka zon tak ciangin ah tua hopihna za in ah, a tawpna Habakkuk 3-na 17-na in ah, ei gahte vut ding, lengguite gah lo ding, olive kungte gah lo ding, lo ah an piang lo ding, tuu khempeuh si ding. A bek a a kong keu zongin Pasian pen ka Pasian hi ci. Halleluiah. Tua zah a Pasian i tel i Topa nong bei. Halleluiah. I Pasian i telna zahzah i lungdamna hi. I Pasian i thuk muhna zahzah ama liatna hi. Doctor Paul in dina nga gen thei mete. Pasian koih cia a ci, hi cia na koih le hi cia, hi cia na koih le hi cia ci. I koih cia cia hi na, koih cia zong hi mai. Na muh cia Pasian pha hi. Bang hang hiam cih leh Pasian kuaman mu zo lo hi, mu thei lo hi. Moses in a nungzang a muh pen Topa hong lak nawn ken sin. Sih sawm ahi ve, Pasian vanglian hi cih bel maw. Tua ciangah Pasian pen tua zah kimu thei lo ahih man bang tawh kimu thei hiam cih leh na kha tawh kimu thei. Halleluiah. I kha tawh kimu thei ahih manin tua i kha hong koihna i lungtang pen tuni-in ah niamkhiat ding hiam? Lungtang pen hoih takah i kep ding a thupi hi. I nuntakna dingin ah a hawmpi hi, hih pen. I lungtang si a hawm hi-in ah, ai ci kisai hi-in ah, khatvei hong kisai ciangin ah si a pai hi. I si pen a tung a nuai a pai ding zah pen aman hong hawmsak hi-in ah, tua pen i lungtang in ah deng, deng, deng a ci ding pen hong i cih laplap ciangah pen paikhial nop in ah tuitu khawng hong khang thei hi. Ahih kei leh paikhial vanglak leh i si khawng pen khawl in ah liphet khawng kingah thei vat thei. Tua manin ah hih lungtang pen i tak a nup mahmah in ah, a nu bek lo in Pasian hong koih Kha Siangtho omna inn taktak ahih manin limtakin i kep ding pen Tapidaw te in i vaipuak pen hi. I lungsim utna a tam mahmah ciangin ah mawhna hong piang bek hi. I lungsim utna a kitheng zawh nawn loh ciangin ah khialhna hong piang hi. I lungsim utna in ah a nak vak luat ciangin i pau loh dingpi kipau kha in ah, i gen loh dingpi kigen kha hi. I ngaihsut loh dingpi i lungtang pan ah a kisai ma lo ciangin hong lut to kha zen. Tua ahih manin ah tuni in Pasian mai-ah kiniamkhiatna tawh zuan ding hi hang. Hih Pasian pen in hong dawn nuam bek hi loin na khempeuh hong bawl pha nuam hi. Khangtang thu thak a lam ding hi a, khangnote zong na khangtang thu Pasian hong laih peuh leh kuan no ulian suak lo ding hong kithei ding hiam? Kuan nang sa neih suak lo ding kithei ding hiam? Na suah nading tan pen Pasian in geel ding ahih manin ah tuni in Pasian mai zong khawm ding hiam? Pasian hong geelsakte mu khin peuh lecin a tawp dong amah hong tau hong la ding a. Ahi zongin den in ah i gen mah bangin Elimelek innkuan, Naomi-te innkuan in Pasian geelna sungah om khin napi in Pasian taisan kha in ah a ngaihsutna hong zang kha zel ahih manin ah Pasian tawh hong kigamla a, Pasian in pen den a gen mah bang a itna a bei loh hangin a it mite pen vak thei vial ahih manin ah tua hong vanna pen Thuciam Lui Lai Siangtho bek ah hi lo, Thuciam Thak nangawn ah zong hehpihna hong huam bek hi a, hehpihna pen kongkhak khat bangin ah gupna huang sungah i lutna hi a, ahi zong tua hehpihna sungah om mite pen Kha Siangtho le sisan in hong dalna mun om hangin hong huam zawh lohna mun na om ahih manin ah tuate ah i nuntaknate ki-en pha kik ding hang a, tuni pi a kipan ahih kei leh tua kipan in ah 2021 te ah zong a lungdam a tha in Topa'n malkim thupha pia ta hen. Amen. Jesu in ah na khempeuh hong zawhsak khin hi. Amen. Jesu in ah na khempeuh a bawl pha khin hi. Jesu in i mailam ding geelna pen thuk takin hong neihsak khin ahih manin tua Jesu sungah na nuntakna phum in ka nuntakna phum peuh leh ama i sepna lamdangte na mu semsem ding a, aw, tuate i muh semsem ciang i buai loh ding nak tam lo mahmah leh. Buai loh ding a tam dan pen maw, nidang lai khawng ah ka buaibuai ka khial mah si cih tampi tak om hi. Tua ciangah kipuahphatna pen tua pan hong pai a, kipuahphatna hong pai tak ciangin ah tua panin ah Pasian kiang pan ah hong pai lungnopna kici, leitung hauhna pen lungnopna hi pah het lo in ah, hau mahmah a, a ihmu thei lo, hau mahmah a natna gulomtang tawh a kidiah mi tampi tak om ahih manin tua sangin tuni in i ih bangbang tawh Pasian i zot a, Pasian mai i tut nak leh Topa'n eite hong nial lo ding hi ci-in ah tuate tawh tha kipia ni. Topa'n malkim thupha pia ta hen. Worship tang pai hen la.